Dyma Lyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Mae yna nifer o bethau gwahanol yn cael eu casglu a'i cadw'n ddiogel yma. Yn ei plith, mae casgliadau o lyfrau, mapiau, lluniau, papurau newydd, ffilmiau ac hen lawysgrifau. Fel mae'r enw'n egluro, dyma bethau sydd wedi eu hysgrifennu â llaw. Ac yn ddogfennau a llyfrau, mae nifer ohonynt yn dyddio nôl ganrifoedd lawer. Yn y fideo yma, byddwn yn bwrw golwg ar un llawysgrif benodol, Llyfr Gwyn Rhydderch. Dyma un o drysorau Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae'r llawysgrif yn cynnwys hen chwedlau Cymreig traddodiadol, storïau am gariad, dial, cenfigen a balchder a digonedd o swynion hudol. Amser maith yn ôl, bydde storiwyr yn teithio ar draws Cymru yn adrodd y chwedlau yma. Bydden nhw'n ymweld â llysoedd, plastau a chestyll i gyflwyno ei straeon epig. Cafodd rhain eu trosglwyddo ar lafar o genhedlaeth i genhedlaeth, ac ar hyd y canrifoedd daethant yn fwy anhygoel fyth. Rhywbryd tua'r flwyddyn 1350, fe wnaeth mynachod yn y bati Ystrad Fflir ger Pont Rhydfendigaid yng Ngheredigion, gofnodi casgliad o'r straeon yma mewn llyfr. Ganrifoedd yn ddiweddarach, daeth y storiau yn enwog fel Chwedlau'r Mabinogi. Mae'n rhaid eich bod wedi clywed am y Mabinogi. Beth am y cawr, Bendigeidfran a'i chwaer Branwen? Hanes Pwyll Pendefig Dyfed a Rhiannon, neu Gwydion y Dewin a Blodeuwedd, y ferch gafodd ei chreu o flodau. Erbyn hyn mae'r straeon yn enwog ar draws Cymru a'r byd, ond fe gawson nhw eu cofnodi gyntaf yn y llawysgrif hon sy'n cael ei chadw yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae'r llawysgrif yn cael ei hadnabod fel Llyfr Gwyn Rhydderch, gan fod ei chloriau wedi ei rhwymo mewn lledr golau iawn, a'i bod wedi ei ysgrifennu ar gyfer gŵr cyfoethog o'r enw Rhydderch ap Ieuan Llwyd. Os na fyddai'r llawysgrif yma wedi goroesi, efallai na fyddwn erioed wedi clywed am Chwedlau'r Mabinogi. Roedd angen 3 pheth mwyn creu y llawysgrif. Mae'r rhan fwyaf o lyfrau heddiw yn cynnwys dalenni o bapur gwyn, ond defnyddiwyd rhywbeth llawer cryfach i greu tudalennau'n oesoedd canol. Croen anifail. Yr enw a roddir ar hwn yw memrwn. Roedd creu memrwn o groen anifail yn broses hir a llafurus. Byddai'r croen yn cael ei olchi, ei sgrwbio a'i grafu, tan ei fod yn berffaith lan, ac yna byddai'n cael ei ymestyn dro ar ôl tro tan fod wyneb y memrwn yn llyfn, gwastad a bron yn wyn. Mae'n ddefnydd gwydn iawn. Dyna un o'r rhesymau y mae Llyfr Gwyn Rhydderch wedi goroesi am ganrifoedd. I ysgrifennu ar y memrwn, defnyddiodd y mynachod gwilsynau wedi eu creu o blu adar mawr fel gwyddau, twrciod ac elyrch. Roedd cynhyrchu cwilsy'n da yn grefft arbennig a gymerau llawer o ddawn. Yn gyntaf, gadawyd y blien i sefyll mewn tywod poeth mwyn caledu'r siafft. Yna, defnyddiwyd cyllell finiog i naddu cromlin yn y goes a thorri'n sgwâr ar draws y pig i ffurfio nib. Yn olaf, cymerwyd y gyllell fwyaf miniog i dorri hollt yn y nib. Y ffordd fwyaf cyffredin i greu inc yn yr oesoedd canol oedd trwy ddefnyddio asid a geir yn afalau y dderwen. Mae rhain yn fach a chrwn ac yn tyfu ar goed derw ble mae gwynynnen wedi brathu'r rhisgil. Byddai'r mynachod yn casglu nifer fawr o afalau'r dderwen a'i malu cyn ei berwi mewn dŵr. Yna byddent yn ychwanegu sylffad haearn a throi'r cymysgedd i greu hylif trwchus du. Mae'n anhygoel sut roedd y mynachod yn medru ysgrifennu mor daclus a chyson, dudalen ar ôl tudalen. Ond fod yr ysgrifen yn gywrain, mae'n anodd i ni ddarllen a deall y storiau heddiw, gan ei bod wedi ysgrifennu mewn Cymraeg yr oesoedd canol. Mae'r iaith Gymraeg wedi newid dipyn ers hynny, felly nid yw llawer o'r geiriau'n gyfarwydd i ni, ond rydyn ni'n dal i fedru adnabod ambell air. Llyfr Gwyn Rhydderch yw un o eitemau hanesyddol pwysicaf Cymru, ac mae'n cael ei gadw'n ddiogel yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru.
Cwestiwn 1. Pa liw sy'n cael ei gysylltu gyda'r llawysgrif? Cwestiwn 2. Ym mha ganrif ysgrifennwyd y llawysgrif? Cwestiwn 3. Beth yw enw'r straeon enwog sy'n cael eu cofnodi yn y llawysgrif? Cwestiwn 4. Allan o ba ddefnydd y creuwyd tudalennau'r llawysgrif? Cwestiwn 5. Beth a ddefnyddiwyd i ysgrifennu cynnwys y llawysgrif? Cwestiwn 6. Defnyddiwyd yr ofalau oddi ar ba goed i greu'r inc? Cwestiwn 7. Beth oedd enw'r abati ble ysgrifennwyd y llawysgrif? Cwestiwn 8. Ble mae'r llawysgrif yn cael ei chadw? Ateb 1. Gwyn. Ateb 2. Y 4edd ganrif ar 10. Ateb 3. Y Mabinogi. Ateb 4. Memrwn. Ateb 5. Quilcyn. Ateb 6. Derw. Ateb 7. Ystrad Fflir. Ateb 8. Llyfrgell Genedlaethol Cymru.